Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда вай. Вай тахан хьоахадергда, вайна юкъе дукхаза кердадаккхар, из хьоахадер белгалдоаккхаш, хьехам бе воалл даьца-наьнаца дика хилар, гаргало хьоахаеш. Цунгахь долаш дола Элчан хьадисаш, цунгахь дола хӀама хьоахадергда вай тахан, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда. Ӏабдуллахь МасӀудах дийцад, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна: سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхамарга хаьттар аз, йоах цо: أي العمل أحب إلى الله, Далла дукхагӀа езаш йола Ӏамал малагӀа я? Элчано аьлар шийга, йоах: الصلاة على وقتها, ламаз кхы хӀама хиннинге ламаз деш хилар. Нохчий вай цӀагӀа жамаӀат лоаттаде, маьждиге дахача, геттара дезагӀа да, дикагӀа да, ламаз кхаъ хилар, балха ва со яхаш, наькъа ва со яхаш, цу хӀаман ладувгӀа ца еш, эггара езагӀа йола Ӏамал малагӀа я? Ламаз ший хана хьадар. قلت ثم أي, тӀаккха дезагӀа малагӀа да аьнна хаьттар аз Пайхамарга, йоах цо. Элчано аьлар шийга: بر الوالدين, даьца-наьнаца дика хилар да. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, Ӏабдуллахь бин Ӏамр воӀо дийцад, бин Ӏас воӀо, Даьла раьза хилва царна, цхьа къонах вера Пайхамар волча. فاستأذنه في الجهاد: يا رسول الله, гӀазот де пурам да сона, аьлар цо. Элчано аьлар: أحي والداك, хьа да-нана дийна дий? قال: نعم, да-нана дийна да са, аьлар цо. فيهما فجاهد, аьлар Пайхамаро. Цу шиннегахьа да хьа гӀазот, царна фу эш хьожаш, царга хьожа-хьожаш, цар гӀулакх кхоачаш делахь, аьнна, Элчано иштта жоп делар цо. عن أبي سعيد رضي الله عنه أن رجلا من أهل اليمن, яхар, цхьа къонах вера, هاجر إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхамар волча хӀижрат даь хьа. فقال, Элчано аьлар цунга: هل لك أحد باليمن؟ Яман мехка саг вий хьа? قال: أبوي, да-нана да, аьлар цо. قال, Элчано аьлар: أذن لك, цу шинне хьона пурам деннадий? قال: لا, пурам деннадац, аьлар, пурам денна деце хьавена ва со. قال, Элчано аьлар: فارجع إليهما, шиъ волча юхавола, аьлар, хьай да-нана волча юхавола, فاستأذنهما, цу шиннегара пурам делахь. فإن أذن لك, цар пурам лой, юхавоагӀаргва хьо, وإلا, хьайна цар пурам ца лой, فبرهما, цу шиннега хьожа-хьожаш, царна дика деш царца хилалахь, аьлар. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, цхьан къонахчо хаьтта хиннад цунга: ما حق الوالدين, даь-наьна хьакъ фуд, аьнна. Элчано аьлар: على ولدهما, дезала тӀа даь-наьна хьакъ фуд аьлча, Элчано лоацца адам кхетаргдолаш аьннад: هما جنتك ونارك. Из да-нана хьа ялсмале я хьона, из да-нана хьа жожагӀате я. Хьо царца дика хуле, ялсмале гӀоргва хьо, хьо царца во хуле, жожагӀате гӀоргва хьо, аьнна, Элчано лоацца жоп. ЦӀаькха а Пайхамаро аьннад, صلى الله عليه وسلم: الوالد, да-нана, أوسع أبواب الجنة, ялсмален шийрагӀа йола ниӀ да-нана да. Ялсмале ягӀаш йола шийрагӀа йола ниӀ хьа да-нана да. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, Анас Малика воӀо дийцад тӀаккха, Даьла раьза хилва цунна: من سره أن يمد له في عمره, ший ханагахь шийна дика дар дийза саг, ший ханагахь шийна дика дар, ха беркате яр, ويزاد في رزقه, ризкъангахь ший Дала совбаккхар дийза саг, ризкъангахь шийна паргӀато хургйолаш, ше вахаш йолча ший ханагахь Дала шийна дика дар дийза саг, فليبر والديه, даьца-наьнаца дика хила веза. وليصل رحمه, ший гаргало хотташ хила веза. Даьца-наьнаца дика хилари, гаргало хоттари я къонахчоа ший ханагахь Дала дика совбаккхаш, рузкъангахь паргӀато еш дола бахьан. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: من بر والديه, даьца-наьнаца дика хинна саг, царна дика даь саг, طوبى له، زاد الله في عمره, аьнна, даькъала хилар кхаьчар цунна, Дала ший ханагахьа совваккхалва из, аьнна, иштта дуӀа даьд цо. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: بروا آباءكم, шоай даьшта дика делаш, تبركم أبناؤكم, шун къонгаш шоана дика дергда. Элчано Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда: رضا الله, Даьла раьза хилар, في رضا الوالد, да-нана раьза хиларгахь да шоана, аьннад, وسخط الله, Даьла эгӀазвахар, في سخط الوالد, да-нана эгӀазвахаргахь да шоана. عن أسماء بنت أبي بكر, дийцад, رضي الله عنهما, Даьла раьза хилва царна, قالت, цо аьннад: قدمت علي أمي, са нана йира со йолча хьа, йоах цо. وهي مشركة, ширкал деш йолаш, иман дилла йоацаш яр из. في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамара замангахь. فاستفتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамарга хаьттар аз, пайхамаргара жоп дийхар аз. قلت, аз аьлар: قدمت علي أمي, нана еннай со волча. وهي راغبة, соца безам болаш, соца гаргало хьахотташ, соца чам болаш я из. أفأصل أمي, сай наьнаца гаргало дӀахетта, из иман дилла еце, из мушрикат яле, цунца гаргало лелае мегий аз? قال, элчано аьннад: نعم، صلي أمك, хьай наьнаца гаргало хотталахь. Из иман дилла еце, хьай наьнаца гаргало хотталахь, йоӀ хилар, воӀ хилар хьакъ дӀадалац, да-нана кераста дале. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, цхьан къонахчо хаьттад пайхамарга: أتى النبي رجل فقال: إني أذنبت ذنبا عظيما, аьлар цо. Доккха къа даьд аз, аьлар цхьан къонахчо тӀавена пайхамарга. فهل لي من توبة, тоба дергдар аз, де тоба дий сона, аьлар пайхамарга. Пайхамара тӀавена къонахчо йоах: доккха къа даьд аз, аз даьча къина тоба дергдар аз, де тоба дий сона. فقال, элчано аьлар: هل لك من أم, нана йий хьа, аьлар цо. لا, аьлар цо. قال: لا, нана яц. قال, элчано аьлар: فهل لك من خالة, наьна-йиша йий хьа? قال: نعم, наьна-йиша я са, аьлар цо. فبرها, цу хьай наьна-йишийца дика хилалахь, аьлар цо, Дала цу къина гешт дергда. عن أبي أسيد مالك بن ربيعة الساعدي رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, дийцад: بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамарца цхьана Ӏохайша дагӀар тхо, йоах. إذ جاء رجل من بني سلمة, саг вера, цхьа къонах вера. فقال, цо аьлар: يا رسول الله, хӀай Даьла элча, هل بقي من بر أبوي شيء؟ Даь-нанна дика де хӀама дий, аьлар цо. أبرهما به بعد موتهما, из да-нана денначул тӀехьагӀа, уж бейначул тӀехьагӀа, аз царна де йиш йолаш дика дий вӀалла, аьлар цо. قال, элчано: نعم, да. الصلاة عليهما, цу шиннена тӀа дакъа ламаз дар да, аьлар. والاستغفار لهما, хьай дунен чу вахача хана, Ӏайха дуӀа деча хана, Везан Даьла, са даь-нанна гешт делахь, са да-нана жожагӀатенах лораделахь яхаш, царна дуӀа дар да хьона, аьлар. وإنفاذ عهدهما من بعدهما, царна яь хинна йолаш йола чӀоагӀо, царга дергда аьнна долаш дола хӀама Ӏа дӀачакхдоаккхе, царна дика даьр ва хьо. وصلة الرحم, аьлар элчано, гаргало да хьона, аьлар, التي لا توصل إلا بهما. Из цу шинне царна хотталуш хинна, цу шинне лелаеш хинна йолаш йола гаргало хотташ хилалахь, из гаргало лелаеш хилалахь, са дас-нанас лелаяь гаргало лелае яхаш, царна дика даьр ва хьо. وإكرام صديقهما, цу хьай даьца-наьнаца царна доттагӀал леладаь, хьоашалгӀа леладаь нах, уж лоархӀаш хилалахь, из хьа да-нана денна дале, царна дика даьчарех ва аьнна дӀаязъяь. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: إن أبر البر, дика долча хӀаман юкъе дикагӀа дола дика, Ӏа дика дар, صلة الولد أهل ود أبيه, ший даьна дукха беза болча нахаца царна цо гаргало лелаяр, дикагӀа долча юкъе дикагӀа дола дика да шоана. Элчано йоах ший хьадисагахь, صلى الله عليه وسلم: إن الله, лакха вола Дала, حرم عليكم, шоана хьарам даьд шоана, عقوق الأمهات, ноаношца царна къиза хилар Дала хьарам даьд шоана. Да-нанас къиза хилар бокъо яц, хӀаьта из нана еза хиларах белгалйоаккхаш, ноаношца царна къиза хилар Дала хьарам даьд шоана, йоах элчано. وكره لكم, шоана карахӀат даьд шоана, шоана могадаь дац шоана. قيل وقال, Хьанехк ва из аьлар, хьанехк ва гунах аьлар яхаш дола. Уж йоахарий дувцар шоана во могаргдац шоана. وكثرة السؤال, дукха хеттараш а во могаргдац шоана. Масса цхьа вола саг ва, валлахӀи, кхоачаш боацаш, хетташ, хетташ, дукха хеттар во могаргдац шоана. Хьанехк ва из аьлар, хьанехк ва вож аьлар, аз из ях яхаш, уж йоахарий дувцар, хетар моттараш дувцар во могаргдац шоана. وإضاعة المال, шоашта Дала денна долаш дола рузкъа доа ма де, нийсача наькъа тӀа, дикача хӀаман тӀа дӀадахийтар, из да шоана, из харцахьа доадар во лаьрхӀад шоана. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: الكبائر, доккха дола къинош, доккха дола къинош, الإشراك بالله, Даьлах новкъост тохар да шоана, وعقوق الوالدين, даьца-наьнаца къиза хилар да шоана, وقتل النفس, бокъо йоацаш саг вер да шоана, واليمين الغموس, къаьра дув баар да шоана. Хьал уж диъ хӀама доккха долаш къинош да шоана. Даьлаца новкъост тохари, даьца-наьнаца къиза хилари, саг вери, къаьра дув бари. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда: يراح ريح الجنة, ялсмалера мух хьахьокхаргба, ялсмалера мух хьахьокхаргба, من مسيرة 500 عام, 500 шера махьал болаш болча наькъа гаьна вале сага, ялсмалера йоагӀаш йола хӀоз хьачукхетаргья цунна. ولا يجد ريحها, цун хьачукхоайоагӀаргьяц, цу ялсмален хьачукхетаргьяц, من نال بعمله, ше даь долаш дола хӀама юха тӀехьадетташ, из могадеш наха тӀехьадетташ дувцаш вола саг, ер даьдар аз, вож даьдар аз яхаш, хьа ше наха даь долаш дола хӀама юха тӀехьадеттар, из могадар во лаьрхӀад. ولا عاق, даьца-наьнаца къиза хилар, ولا مدمن خمر, къаракъ ца а буташ, къаракъ а лелаш, вон дӀаваьнна вола саг, уж кхо саг иштта. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: يا معشر المسلمين, аьнна, аьлар йоах Элчано, اتقوا الله, Даьлах кхералаш, وصلوا أرحامكم, шоай гаргалолаш хотташ хилалаш, гаргалолаш юха ма елаш, лоралелаш. فإنه ليس من الثواب, маьлах, Дала хьалуш бола маьл кхы сиха луц шоана, من صلة الرحم, Ӏа гаргало хеттача, цунна луш бар миссел сиха маьл луш хӀама дац шоана. ВаллахӀи, хьа йолаш йола гаргало, тайпан нахаца яле, йишийца, вешийца яле, хийла латташ йола гаргало, из гаргало хьадийнар, из тоаяр, цунна Дала луш бола маьлал сиха кхы цхьаккха хӀаман цунна сиха маьл луц шоана. Оаш гаргало лорае. Элчано йоах ший хьадисагахь, صلى الله عليه وسلم: ملعون, Дала наӀалт аьнна ва шоана, من عق والديه, ший даьца-наьнаца къиза хинна волаш вола саг Дала наӀалт аьнна ва аьнна, цӀерах хьадис да. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: إن الصدقة, сагӀа, وصلة الرحم, гаргало хоттар, сагӀа далар, يزيد الله بهما في العمر, Дала цу хӀамашца ший ханагахь сов воаккх, Дала цун ханагахь беркат ду цунна Дала. ويدفع بهما ميتة السوء, во балар Дала юхатохк цунна. Саго гаргало хотташ из вале, сагӀа луш из вале, Дала цун ханагахь сов воаккхаргва из, Дала ийрча валар юхатохаргда цунах. ويدفع بهما المكروه والمحظور, бохаме долаш дола хӀама, цунна ца дезаш дола хӀама Дала юхатохаргда цох, цу хӀамах кӀалхарвоаккхаргва из. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: нахах дикагӀвар малав аьнна пайхамарга хаьттача, пайхамаро аьлар йоах: أتقاهم للرب, Даьлах чӀоагӀа кхерар нахах дикагӀвар ва шоана. وأوصلهم للرحم, гаргало хотташ вар дикагӀвар ва шоана. وآمرهم بالمعروف, дикадар хьаде яхар дикагӀа ва шоана. وأنهاهم عن المنكر, водар ма де яхар дикагӀа ва шоана, аьнна, уж веа саг хьоахаваьв аьнна пайхамаро, дикагӀвар малав. عن أبي ذر رضي الله عنه قال: أوصاني خليلي بخصال من الخير. Пайхамаро васкет дир шийга дика хӀамашца. أوصاني أن لا أنظر إلى من هو فوقي. Сай лакха латтачун, сай лакха хьал долчун бар ма хьежа, аьлар цо пайхамара. وأن أنظر إلى من هو دوني, сайл кӀалхара волчун, сайл мох хьал долчун бар хьежа, аьлар. Хьал тоадан дикагӀчун бар ца хьежаш, мох хьал долчун бар хьежа. وأوصاني بحب المساكين, миска нах дукха беза аьнна пайхамара васкет даьд шийна. والدنو منهم, уж миска нах хьагарга воаллар, царна хьай дӀагарга вахар васкет даьд цо. وأوصاني أن أصل الرحم وإن أدبرت. Из гаргара саг хьох букъ берзабаь дӀаваха вале а, хьоца гаргало хьалелаеш из леце а, хьох букъ берзабаь из вале а, цу сагаца гаргало лелаелахь аьнна пайхамара васкет даьд шийна. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: إن من أربى الربا, йоалах эггара могӀа йола йоал, йоалашта юкъе эггара Далла гарга Ӏасагахьа чӀоагӀа хургйола йоал, из йоал мо йийцандаь йоах: الاستطالة في عرض المسلم بغير حق, бокъо йоацаш бусалба сага сий доаде гӀертар, бусалба сага хӀама ийрча даккха гӀертар, цун сий доаде гӀертар, рибан юкъе эггара чӀоагӀа йола риба из я шоана, эггара Дала чӀоагӀа Ӏазап лургдола риба из я шоана, аьнна, Элчано иштта йоах. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: لا تكونوا إمعة. إمعة яхача ловзар фуд? الإمعة هو الذي لا رأي معه وهو يتابع كل أحد على رأيه. Ший хӀама кхета ца деш, ший раъй йоацаш, ший уйла йоацаш, моллагӀа наха аьнначоа тӀехьавода, наха тӀехьавоарзар ва из. Наха хӀама, хӀа-хӀа, дика да, иштта да аз яхаш. Иштта ма хилалаш, аьннад пайхамара. Уж малагӀаш ба аьлча, ший раъй йоацаш. تقولون, йоах цар: إن أحسن الناس أحسنا. Наха тхона дика дой, Ӏа дика хьадой, дика юхаде. Цхьанне ма аьнна, хӀа, дика яхар аз хьаэцаргда, йоах. وإن ظلموا, зулам хьадой, ظلمنا, юха зулам дергда оаха. Оаха юха дергда зулам. Иштта аьле, наьха раъй хӀама эцалахь, аьннад пайхамара. ولكن, шо хилалаш, وطنوا أنفسكم إن أحسن الناس أن تحسنوا. Шун уйла мишта хила деза хой шоана, шоай дегӀамаш мишта гешт де деза хой шоана. Наха дика хьадой, дика дергда оаха. وإن أساءوا, наха во хьадой, أن لا تظلموا, зулам дергдац, оаха дергдац, цар во дой, тхо во дераш хургдац, тхо зулам дераш хургдац, аьнна, иштта уйла хилалаш, царех хилалаш. Царна дика хьадой, дика дергда, во хьадой, во дергда яхаш, иштта ца хулаш, дика хьадой, дика дергда, во хьадой, зулам дергдац, иштта санна во хургдац, аьнна. Цунна яхар хилалаш, аьнна, пайхамара васкет. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: أفضل الصدقة, сагӀах дезагӀдар, الصدقة على ذي الرحم الكاشح. Из кашихь вар яхар, الذي يضمر العداوة. Хьона моастагӀал, хьоца чу долаш, хьайоагӀац цо, дега чура хьо ца везаш моастагӀал долаш вий из гаргара саг. Вале цунна сагӀийна хӀама дӀалелахь. Цунга хьажжа вахаллахь, цу мо волча сага тӀехьа сагӀа луш хилалахь, цунна дика деш хилалахь. Цхьадола хӀамаш вайна хала да уж, дале, цу наьха тӀехьа даха деза вай, вай кӀалхардаргдола из да. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, ер цхьа хьадис: إن الملائكة, малейкаш, لا تنزل على قوم فيهم قاطع رحم. Гаргало хоадаь волаш вола саг юкъе вагӀача метте малейкаш дагӀац шоана. Малейкаш дагӀац шоана. ЦӀаькха а аьннад: إن الرحمة, Даьла къахетам, لا تنزل على قوم فيهم قاطع رحم. Гаргало хоадаь волаш вола саг юкъе вагӀача метте малейкаш, Даьла къахетам багӀац шоана. Нохчий, Даьла къахетам хьашт да вай. Даьла къахетам, малейкий орцаг хьашт да вай, эгӀа вагӀа, къинтӀера вагӀа. Вай ладийгӀа чудахар аьнна далац. ВӀаший къинтӀера довла деза вай. ВӀаший дика хила деза вай. Цхьа саг эгӀазваха вар аьнна, цун моастагӀал чудоалар аьнна, цо даьр во дар дар аьнна, цунна духьал во дар де ца гӀерташ, дика дар де гӀерта деза. Ӏийса пайхамар, عليه السلام, Даьлера салам-моаршал хилда цунна, из хьавоагӀаш, чӀоагӀа наха во къамаьл хьадир цунга, йоах, Ӏийса пайхамара дика къамаьл юхадир, йоах. Ӏийса пайхамар, хьога цар хьадаьр во къамаьл ма дий, Ӏа дӀадаьр дика дар ма дий, аьлча, хӀаране шийга дар мара денна ший, аьлар цо. Шийга дар мара денна ший. Цар шоайга дар хьайоах, аз сайга дар дӀаяхар. Иштта вай вӀаший къинтӀера довла, эгӀа вагӀа саг вай тахан пӀаьраска денна, чудолхар дӀачуяйта, къинтӀера ваха. Кара ховргда, воккха саг вале, хьаста-хьаста, бодаре, моллагӀа волаш вола саг, Гаргара саг, гаргара саг бехке ваккха, юхе вала лоалахо вале, юхетар вале, вай вӀаший къинтӀера даларца, Даьла къахетам бе Ӏадда хӀама да. Дала дикача хӀаман тӀа товфикъ лолда. اللهم صل.